Amatuko amake magega y'omogereri bw'obweene bwa Mwanyabanto naboigo omwanasiasa Morara Kebaso gwesokia na kobeka ase emetandao chibicha igoro y'amagenderero ao ay'ense y'omojumbe oborabwo omosike Patrick Osero. Rituko ria rero nigo abisi y'omojumbe oyo inse y'oborai bwaye omonyakerogo bw'ekegancha kia NTCDF Dennis Rosana esokia na koira egati y'amagenderero abisi eyio yaikeranire ande nenyomba y'omorwoti o Nyarurande Rukishini. Gokwana chingaki echio nigo ateba buna inkobwatikana nembwa ya morara na kogania omojumbe oyio aegwe ribaga anyare kagwekerani abananchi amagenderero omoriki oito ase enchera y'oboikeranu. Inse y'oborai bwaye, omonyakerogo bw'ekegancho ekega kia NGCDF korwa iga ase ebunge ya Borabu, oyio omanyekanete buna Councillor Dennis Rosana, nigo baikerana ase elocation iga ya Bunyarurande, ime y'eward ya Kiabonyoru ebunge ya iga ya Borabu, erio koenekia ng'a chiabisi chi'omochief echio chiaba chikobekwa ase emetandao ng'a nchiyo nchirororo ase oboikeranu. Aaria ase oria achiete, ekero elocation eye yabete divided, nari natwanyorete chief tabwati office, tokanyora akomboete office. Ekero tware goeta amang'ana ya ebursary, omweshimiwa akamopromise ng'a madam goika amoroserie office. Igo naki rero twachire iga iga, torore ng'a obomaene. Ofisi eye nero, gose teiyo? Inche igo buna ofisi ya CDF nachire aa go clarify, eproject nere eye ya ya 1.2 naende moyo ere, naende nebwate omo omochifu ororo. Negetambo keria koreng'ana amo nomochief korwa ase location eye iga ase erieta Ruth Ochenge, aenekire ng'a nigo chiabisi echi iga chiagachetwe na goaka etege chinkumi echio chiabete chigosara ase emetandao Ng'obisi teiyo, gento koreng'ana amo nere, aburire abananchi kwanekigwa na nkorigia bare obokoreri korwa ase eabisi eye iga. Nero, obisi nero, tari borimo, obisi yarosigwe. Naende goeta goeta, oroseire abachifu bande, tai inche bweka aroseire. Oywo ogoteba ng'a terarosigwu, na oborimo agoteba. Obisi yarosigwe, naende nabeire gingotumia korwa omwaka oria. Negetambo keria koreng'ana amo nomonyakerogo oyo iga o NGCDF korwa ase ebunge eye iga ya Borabu, agenderere koba gakomomochia Murera Kebaso ase keria ng'a nigo agenderere koba gakong'aina abananchi ase emetandao ase boigo abekire keraro igoro ye chiproject chinde echio chiagachirwe inse yekegancho ekiga kia NGCDF. Buna bono iga aria egesukuru nere ekorokwa Kenyoro Primary School, ase atebete echio egocost two 1.8 million. 1.8 million echio eria ere eight door. Eight door echio eria twanyorete esukuru ebwate oboremo oboke equarter an acre. Tokarora ng'a ribaga tokorosia chichoo ecompound engima, tiga torosie echoo ere double, abamura bagotumia korwa motwe na abaiseke korwa magega. Ekagera tokanyerema buna esafety tank, egasibwa chichuma korwa inse. Naende iga aria nase asare eclay soil. Igo bono omwana oria ogokwana tamanyeti nonya na eki agokwana. Iga nare gosaba abanasiasa bachire bakoboria chikura, ekero okoboria chikura teba obomaene. Egetambo keria koreng'ana amo nabananchi obaikire nase aya iga, banyare koba bagoaka etege na koboria abananchi koba amaiso, kobwatekana amo nobokoro bogenderete konyara koba bogosara ase emetandao. Gento bono barire ng'a tikonyara koba bakomoa amagoro omojumbe korwa ase orogongo oroiga omosike Patrick Osero, erio agenderere gokora emeremo ya boikeranu ime y'ebunge eye iga ya Borabu. Ochakire kominyoka ase chiproject ntomaete botambe PR yaye na okominyoka ase chiproject chie omobunge akorire gose president, okaga ng'a narangerigwe aegwe chibesa, gento eki nkeiyo borabu. Chibesa echi ataete korinyora korwa ase omweshimiwa Patrick Osero, tiga chikore eproject. Omochumba ore obisi natwagachera esukuru agwo Nyageita Primary, natoretera amabati akaonchora ebirasi bionsi pi, na ekerasi kiarenge nse, na kero kiagacha agatwagachera, ekio rero abana bagokora ki? Bagosoma. Igo ndoche na nagendete emeremo ere emiya sana, akotingi inche buna ande omwaka bwa ekenyoro ekio. Inche nare komosaba, enchera agenderete gotara, tiga atare buya, intwe ntori komokania, lakini tiga arue obomaene ng'a egasi negendereire. Naende amang'ana ye chikura karaike, Osero ase taiyo akoira project bwoye, Osero chiproject chionsi pi nabo agotiga econstituency. Nere aaria ase arenge, natebete na obopresident akoboria, akaigora epi epay bill, akabekerwa chibesa, nachi echi bono agotarera. Intwe ntotagete komokania, mwaroche okominyoka riria chiproject chia epresident goeta goeta goeta, onye omonto orure korwa obopresident ochire mpaka bono obochumbe nsa, oroche nanyare omochumbe ororo? Eyio nkoripotera egetaseni ki'obwanchete kia Getembe korwa iga ase ewadi eye iga ya Kiabonyoru, ebunge neya Borabu, ecounty neya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.